Banɛ kuɛn kɛ banɛ thuɔk nath, banɛ thuɔk nuɔrä, banɛ kuɛn kɛɛl. A, ɛ, i, o, u. A, ɛ, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, ma. Wa, ya, ba, pa, ma. Na, nha, ŋa, nya, ra. Na, nha, ŋa, nya, ra. Da, dha, ta, tha, la. Da, dha, ta, tha, la. Ka, ga, a, ca, ja. Ka, ga, a, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ, ä, ɔ, o. Ɛ kuënɛ kuën kɔn ɛmɛn tämɛ. Ɛ kuënɛ daan dɔ̱ŋ dee raan ɛ guic ɛn ɣöö ciɛ jɛn kuëndiɛn. Duundɛ ɣöö ti go̱r kɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ti nɛn kɔn kɛ ti ti̱ti̱ni, nɛmɛ cɔalɛ a. Nɛmɛ cɔalɛ a. Nɛmɛ cɔalɛ a. Ba kuɛn di, wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, a, ca, ja. Inɔnɔ. Mi gɛ̈rɛ kɛ kɛn ti̱ti̱, ce̱tkɛ ti in tämɛ dee kɛ cu gɛr. Inɔnɔ. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö bɛ kɛ gɛr kɛn ti̱ti̱, ce̱tkɛ a mɛ go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee a dee jɛ gɛr. Ala a ci kɔn nɛnɔni. Bɛ jɛ replace ɛnɔ kɛ mi cɔal kɛ di, kɛ mi cɔal kɛ o. Kiɛ dee kɔn cɔl kɛ o, canɛ jɛ go̱r ɛnɔ banɛ kɛ replace kɛn diaal kɛ mi cɔal kɛ o. Ko bi raan ɛnɔ, bɛ tin diaal kɔn ti gua̱a̱th bɛ kulɛ go̱r ɛnɔ bɛ kɛ ŋa̱c. Ɛnɔ go̱r kɔn dee kɔn a mi. Simple, let me do it again one more time. Go̱r jɛ ɛnɔ bi raan bɛ la familiar. Ɛnɔnɔ, gua̱a̱th ɛmɛ bi kɔn o banɛ jɛ la rɛc. And then bi kɔn ti diaal banɛ kɛ replace ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ nɛmɛ ŋotɛ jɛn a, ɛnɔnɔ, jɛn a, a, ɛ, i, o, u. Duundɛ ɣöö mɛn ci kɔn gɛr jɛn ɛ gua̱a̱th ɛmɛ, mɛn dɔ̱ŋ ku kɔn lɛ ruac thi̱n tämɛ, kɛ ɣöö deri ŋa̱c, mi ca nööŋ kɛ ban ti kɔ̱kiɛn ti ci jɛn ba dan ŋa̱ci. Nɛmɛ a, ɛ, i, o, u. Nɛmɛ cɔalɛ o, yo, bo, po, mo, no, nho, ŋo, nyo, ro, do, dho, to, tho, lo, ko, go, o, co, jo. Ɛ, ä, ɔ, o. Kui̱c ɛmɛ, mi gɔ̱r kɔn. Nɛmɛni, ɛ, ɛ, ä, ɔ, o. Ɛnɔnɔ, bi wä bä te gua̱a̱th ɛmɛ. Mi nɛn kɔn ɛmɛ ci kɔn, nɛmɛ ci kɔn la̱th gua̱a̱ o canɛ la̱th. Dee kɔn gɛr bä kɛ ban kɔ̱kiɛn, ɛnɔ nyuɔ̱th kɛn ji̱ duɔ̱ɔ̱p dan dɔ̱ŋ deri duɔ̱ɔ̱r nɔmɔ deri gɔ̱r kɛ jɛ. Ko mɛn ci kɔn ŋa̱cni wän, canɛ ŋa̱cni wän mi ca jɛ gɔ̱r nɛnɛ. La kɔn a pronounce kɛ jɛ jɛnɛni. Go̱o̱r jɛn ɛ banɛ o, mɛ jɛn bi kɔn gua̱dɛ gɛr ɔnɛ. Mɛn banɛ gɛr ɛ jɛnɛ, 'cause, bi kɔn kulɛ ŋa̱c ɛ gɔaa. Banɛ jɛ gɛr kɛ mi cɔalɛ di, kɛ mi cɔalɛ ä, ɛnɔnɔ. Ta̱a̱ dan la kɔn a naŋ kɛ jɛn wän, ɛnɔ bi kɔn gɛr ɛnɔnɔ. Gua̱a̱th ɛmɛ, ti kɔn nɛmɛ ɛ wu already, okay. Can jɛ ku kuɛn bɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in gua̱a̱ la kɔn a kuɛn ni wän. Mi kuɛn kɔn ni ciaŋ, la kuɛn kɔn kɛ duɔ̱ɔ̱p mɛni. A, ɛ, i, o, u. Wa, ya, ba, pa, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, a, ca, ja. Ɛ, ä, ɔ, o. Jɛn ta̱a̱ dan la kɔn a kuɛn kɛ jɛn wän, ɛ ŋäc kɔn diaal ɛnɔnɔ. La kuɛn kɔn ɛ wa, ya, ba, pa, ma, na, nha, ŋa, nya, ra, da, dha, ta, tha, la, ka, ga, ɣa, ca, ja, ɛ, ɣä, ɔ, o. Ɛnɔnɔ. Bi rɔɔdu cu kɛpi kɛ a nɛmɛ kɛ e, i, o kɛ u. Bi go̱rɛ bi rɔɔdu kɛpi kɛ nɛmɛ, ɣöö deri ŋa̱c duɔ̱ɔ̱p dan mi cakɛ gɛr kɛn tin naŋ kɛ. Dee jɔw derɛ sound di kiɛ jɔw dee jɛ naŋ di. Ɛn a banɛ ji̱ kä ŋi̱i̱c dɔ̱diɛn.